Ахуыргӕнӕджы професси у иууыл арфиагдӕр ӕмӕ вазыгджындӕр професситӕй сӕ иу. Ирыстонӕн бирӕ хорз хъӕбултӕ схъомыл кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ. Уыдон сӕ зонындзинӕдтӕ никуы хӕлӕг кодтой рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ сын артеликӕсджытӕ, нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг дӕр йӕ миддунейы фарн ӕмӕ хӕрзиуджытӕ абон дӕр рӕдауӕй парахат кӕны рӕзгӕ фӕлтӕры рӕсугъд дунейы. Чысылӕй фӕстӕмӕ нӕ нӕ хӕдзары уыдис именно вот ахуыргӕнӕджы ахуыргӕнджыты темӕ, даже нӕ хъӕзтытӕ дӕр уыдысты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕй дзы уыдтӕн ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ мӕ хотӕ та мӕнӕй дыууӕ кӕстӕртӕ сты, ӕмӕ уыдон та уыдысты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕмӕ-иу, ну, хъуыстам хӕдзары постоянно ахӕм ныхӕстӕ урок, открытый урок, там педсовет, вот комиссия, проверка ӕмӕ вот ӕввахс нын уыдысты усӕдзимӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ. Мӕ хотӕ дӕр иуылдӕр фесты педагогон институттӕ, фӕлӕ ӕджы ахуыргӕнӕгӕй мӕн йеддӕмӕ ничи кусы. Уже йӕ гыццылӕй зыдтон, что суыдзынӕн ахуыргӕнӕг. Афтӕ ма мын фӕд ныууагъта мӕ професси равзарыныл мӕ фыд. Тынг интересный рассказчик уыд. Допустим-иу сдӕр чиныг бафарста, мӕ йӕ фӕндыди сдӕрӕй куы бафӕрсин, мӕ-иу мын же йӕ тӕккӕ интересный момент загъта. Мӕ-иу ӕз уже баинтерес кодтон, мӕ йӕ фарстон уже, ссардта-иу мын чингуытӕ, мӕ-иу мын сӕ дӕтта ӕмӕ афтӕ бауарзтон художественная литературӕ фӕрсын. Ахуыргӕнӕгӕн царды кӕддӕриддӕр стыр кад кодтой. Уый ныййарӕг мады фӕстӕ нымад цыд дыккаг хъомылгӕнӕгыл. Сывӕллӕтты хъомыл кӕныны процессы Неяйӕн дӕр йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд уыдысты ахуыргӕнджытӕ, ӕмӕ уый дӕр ацыд йӕ ныййарджыты фӕндагыл, равзӕрста ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд дӕр ахуыргӕнджытӕ уыдысты. Ӕгӕрыстӕмӕй мӕ фыдыфсымӕрмӕ йе мкъай дӕр, йӕ бинойнаг дӕр мӕ иу лиумӕ иу хӕдзары сардыстӕм ӕмӕ Мӕ фыд уыди хими ӕмӕ биологийы ахуыргӕнӕг, мӕ мад уыди райдиан кълӕсты ахуыргӕнӕг, мӕ фыдыфсымӕр уыди историйы ахуыргӕнӕг ӕмӕ йӕ цардӕмбал та математик. Ӕмӕ иуылдӕр уыдыстӕм хӕсы атмосферӕйы хъомыл, иуылдӕр. Ӕмӕ диссаг дӕр уыдаид, педагогон институт куыннӕ фӕуыдаиккам иуылдӕр, уӕд. Ответственность дӕр фылдӕр уыди скъола. Иуылдӕр ӕй зыдтой ахуыргӕнджытӕ сывӕллонтӕн ӕмӕ мӕ домгӕ дӕр фылдӕр кодтой ӕмӕ стӕй дӕр уый куыд хъомӕуыдаид мӕ ма сахуыр кодтаин, ма афтӕмӕй ссыдаин скъоламӕ. Уӕды рӕстӕджы нӕуи дӕр уыдӕттӕ нӕ уыди гӕнӕн. Нӕдӕр ӕфсарм уӕддӕр кодтам тынгдӕр. Мӕ ничи ахъуыды кодтаид, афтӕ что зӕдтӕ скъоламӕ ссыдаид. Мӕ професси равзарыны тыххӕй дӕр ӕмӕ вообще ахуыргӕнӕгы дӕсныйад бауарзыны тыххӕй мӕ зӕрдӕйы стыр фӕд ныууагъта мӕ географийы ахуыргӕнӕг Пухотӕй уыди Дарья Арчиловна. Мӕ ӕхсаргӕ ус уыди уыцы, фӕлӕ афтӕ цымыдисонӕй амыдта географи ӕмӕ афтӕ бирӕ интересный хабӕрттӕ зыдта урокӕттийӕ дӕр ӕмӕ нын тынг бауарзын кодта мӕ нӕхъӕн къласӕн нӕ уарзон ахуыргӕнӕг уый уыдис. Ӕмӕ бауарзын нын кодта картӕ, бауарзын нын кодта вот нӕ хъӕстытӕ уыдысты афтӕ, картӕйӕ быцӕу кӕнын, уымӕн ӕмӕ мӕ иу нӕ бон уыди мӕ иу вопросыл цалдӕргай сахаттӕ, бонтӕ дӕр хъуыды кодтаиккам. Мӕ-иу ӕм стӕй бацыдыстӕм, мӕ-иу нын алцыдӕр разырдта, куыннӕ-иу ссардтам кӕрӕдзи вопростӕ, алыгъуызон викторинӕтӕ-иу, алыгъуызон цымыдисон хъӕзтытӕ-иу вот географийӕ-иу нын дӕтта. Ӕмӕ уарзтам географи иуыл тынгдӕр нӕхъӕн къласӕй. Скъола ахуыр кӕныны фӕстӕ уже зыдтон, кӕдӕм ссӕуджӕн, уыимӕ уӕды рӕстӕджы нӕ институты нӕ уыди географический факультет. Ӕмӕ мыл ӕхсӕрдӕс азы йеддӕмӕ нӕ ссыди, мӕ мӕ моды нӕ бафӕндыд Цӕгат Ирыстонмӕ цӕуын. Уӕд Орджоникидзе хуынди, уым уыди географион факультет. Мӕхӕдӕг ӕй Зарани базыдтон иу иннӕ, фӕлӕ мӕ моды нӕ бафӕндыд. Базивӕг кодта ӕхсӕрдӕсаздзыд чызг уӕддӕр нӕзонгӕ горӕтмӕ аразыныл ӕмӕ ам бацыдтӕн, ну, англисаг ӕвзаг дӕр уарзтон ӕмӕ ам бацыдтӕн ирон фӕсарӕйнаг факультетмӕ, англисаг ӕвзагы хайадмӕ. Нея йӕ ахуыры фӕуыны фӕстӕ кусынмӕ арвыстой Абхазмӕ. Ӕвзонг курдиатджын ахуыргӕнӕг кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ уайтагъд бауарзтой йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Хорз ӕй айстой коллектив дӕр, сӕ бон цы уыд, уымӕй ныххуыс кодтой ӕмӕ йыл ӕууӕндыдысты. Куыстон Гаграйы зонӕйы, афтӕ хуынди Гантиатская школа-интернат номер один. Ӕмӕ зони города Гагры, афтӕ хуынди. Мӕ уым куыстон англисаг ӕвзаг ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ воспитателӕй дӕр. Иу рӕстӕджы ма мӕ фӕхуыдтой Гаграйы дыккаг уырыссаг скъоламӕ дӕр ӕмӕ ма мӕн цы хуыдта, уым дӕр уыдис. Дыууӕ скъолайы куыстон. Уым фӕкуыстон ӕртӕ азы. Фыццаг хатт бацыдтӕн скъоламӕ иуӕндӕсӕм къласмӕ. Мӕныл ссыди дыууын иу азы, уыдоныл та ссыдис ӕфтдӕсгай азтӕ, ӕхсӕрдӕс азтӕ. Почти сӕхи сахъхъӕн уыдтӕн. Фыццаг училищейы хъуамӕ уӕддӕр скъола уа порядок. Ӕмӕ цӕмӕй порядок ма ркодтаин уыцы сывӕллӕтты мӕ сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дардтаиккой, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ истӕмӕй заинтересовать кодтаин. Ӕмӕ иу архайдтон раз англисаг ӕвзаг уыдис, уӕд сын Англияимӕ связанный, вот англисаг ӕвзагимӕ баст интересный хабӕрттӕ-иу зыдтон. Мӕ-иу хӕумӕй сӕ тынг заинтересовать кодтон. Мӕ-иу сӕм алы бон дӕр дӕр вопрос уыдис. Ӕмӕ та-иу мӕн ӕрсӕттӕ кодтой мӕ дзуапп дӕттон, мӕ бон куыд уыди, афтӕ. Неяйы хъуыд бирӕ кусын ӕмӕ афтӕмӕй йӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕнын. Уымӕй уӕлдӕр ма канд бындурон зонындзинӕдтӕ нӕ хъуыд, фӕлӕ ма йӕ уды хъармдзинад ӕмӕ мады рӕвдыд кӕнын йӕ хъомылгӕнинӕгты. Куыд воспитатель, афтӕ куыстон фӕндзӕм къласы. Радтой мын фӕндзӕм, ӕхсӕзӕм, ӕвдӕм къласы онг сӕ кодтон, ӕртӕ азы бакуыстон ӕмӕ сӕ стӕй ӕвдӕм къласы фӕстӕ рацыдтӕн. Уыцы сывӕллӕттимӕ абон дӕр тыхджын хъармахастытӕ нын и. Алы аз дӕр сӕрды июлы фӕуды мын уыцы къласимӕ вӕййы встреча. Мӕнӕ стӕм азы хӕст куы фӕцис, уӕд мӕ ссардтой интернеты ӕмӕ кӕрӕдзи ссардтам ӕмӕ базыдтам мӕ фыццаг хатт уырдӕм ацыдтӕн фарастӕм азы ӕмӕ фарастӕм азӕй фӕстӕмӕ алы аз дӕр ацӕуын. Фыссынц мӕм, уым дӕр иуджын у Сухумы театры сӕйраг режиссер Шамбо Алхаз. Мӕ иуӕй спектакльты содействовать кодтон, мероприятитӕм-иу куы сӕттӕ кодтам, уӕд мӕ мын афтӕ загъта: Аз, Игорь, вы вложили. Мӕн приятно уыди, конечно. Ахуыргӕнӕгӕн тынг аргъ кӕнын Чапхазайы. Мӕ йын уӕд та уӕлдай тынгдӕр аргъ кодтой, уымӕн ӕмӕ сӕхи сылгоймӕгтӕ ахуыргӕнджытӕй бирӕ нӕ кусы. Нӕ разӕй ма уыцы интернаты иу ирон адӕймаг куыста, Касоева Ирина, йӕ фыды ном ын нӕ хъуыды кӕнын мӕ уый уыцы скъолайы ахӕм дзӕбӕх авторитет ныууагъта. И они нас тоже приняли вот так хорошо. Ӕмӕ мах дӕр уыцы авторитетӕй хайджын уыдыстӕм. Тынг хъарм нӕ айстой, тынг нӕ лӕггад кодтой, ӕххуыс нын кодтой, ницы цух нӕ уагътой. Нея фӕстӕмӕ йӕ райгуырӕн зӕхмӕ ӕрыздӕхт фӕлтӕрд ахуыргӕнӕгӕй, ӕмӕ ам дӕр йӕ куыст адарддӕр кодта цӕсгомджынӕй. Йӕхӕдӕг куыд фӕзӕгъы, афтӕмӕй йӕ предмет афтӕ тынг кӕй уарзта, уымӕ гӕсгӕ йӕ бон ссис йӕ хъомылгӕнинӕгты зӕрдӕты дӕр нывӕрын. Куы рцыдтӕн Гаграйӕ, уӕд, уӕд афтӕ уыди, хъуамӕ мын куыст радтаиккой ам. Афтӕ-иу уыди, по направлению куы бакуыстӕй куы рцыдысты, уӕд-иу ӕнхъӕлмӕ кастысты куыстмӕ. Иу аз бакуыстон стӕм скъолайы англисаг ӕвзаг ахуыргӕнӕгӕй, продленный группӕйы ахуыргӕнӕгӕй, афтӕ ӕнӕхъӕн аз уыдтӕн стӕм скъолайы ӕмӕ кӕйдӕр бӕсты рӕстӕгмӕ, фӕлӕ стӕй иу азы фӕстӕ мын нал уыди ам горӕты куыст ӕмӕ куыст ссардтон Орджониты хъӕуы Знауыры районы ӕмӕ уым райдыдтон кусын ӕмӕ дзы фӕкуыстон 8 азы бӕрц ӕнӕххӕст астӕуккаг скъолайы англисаг ӕвзаг ахуыргӕнӕгӕй. Орджониты фӕстӕ мӕ фӕхуыдтой ӕвдӕм скъоламӕ англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй ӕмӕ хъӕуы куыстон суанг дӕсӕм азмӕ. Англисаг ӕвзаг ахуыргӕнӕгӕй иу цалдӕр азы куыстон. Дӕсӕм азы скъола реорганизацигонд ӕрцыди ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн сырӕзти кадетон скъола, кадетская школа, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ уырдӕм фӕхуыдтой заместителем по воспитательной работе. Ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ кусын кадетты скъолайы хӕусы должностыл фӕсаууонмӕ фӕдӕн географион факультет дӕр все-таки мӕ бӕллиц сӕххӕст ӕмӕ ӕхсӕтӕккӕ кадетты скъолайы дӕн географи ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ вот должностыл зам по воспитательной работе мӕ географийы ахуыргӕнӕг. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад куы фӕхатынц, уӕд ын йӕ предмет дӕр фӕахуыр кӕнынц зӕрдиагӕй. Не фӕзӕгъы, зӕгъгӕ, абон уӕлдай ахсджиагдӕр у, цӕмӕй ахуыргӕнӕг сывӕллӕтты ахуыр кӕна хъуыды кӕнын, уынаффӕтӕ исын, йӕ равзӕрсты тыххӕй бӕрндзинад хӕссын. Ныры фӕсивӕд цытӕ федтой мӕ через что прошли, уый дӕр хъуамӕ хынцӕм. Нӕ зӕгъджынӕн, наоборот, патриотизм сын фӕтынгдӕр федтой, через что мы прошли ӕмӕ федтой алкӕмӕн дӕр йӕ хӕдзары йӕ хӕдзары куыддӕр бахъыгдардта хӕст, афтӕ нӕ алчидӕр ӕй бамбӕрста йӕ бинонты примерыл ӕмӕ йӕ хъусы кӕмфӕнды дӕр. Ӕз нӕ зӕгъджынӕн афтӕ что ирын фыдогдӕр сты мӕ не сты, наоборот. Хорз фӕсивӕд сты, ӕмбарын алцыдӕр. На примере йӕ федтой, федтой йӕ, куыд у на самом деле стыр фыдӕбон фӕкодтой сӕ фыдтӕ, сӕ фыдыфыдтӕ, цӕмӕй ацы сӕрибардзинад сын махмӕ нӕ афтӕ дзӕбӕх ссарой. Хотя бы ӕхстытӕ диссӕгтӕ нал кусынц, по-моему, йын аргъ кӕнынц. Нӕ ахуыргӕнджытӕ Ирыстонӕн схъомыл кодтой бирӕ хъӕбултӕ, кӕцыты къухы ис Ирыстоны хъысмӕт. Уыдонӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсе алы ӕмӕ алы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ се гъдау ӕмӕ ахуырӕй кад кӕнынц сӕ раттӕг адӕмӕн, сӕ райгуырӕн бӕстӕн. Ӕз тынг уарзын ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Куыд загътон, афтӕ гыццылӕй йӕ равзӕрстон, тынг ӕй уарзын. Мӕнмӕ кӕсы тынг благородный хъуыддаг, хӕумӕй хуыздӕр сыимӕ сывӕллӕттӕн сӕ разӕй ссӕуыс мӕ цӕвиттон дӕ исынц. Ӕз ницӕуыл фӕсмон кӕнын, что ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзӕрстон, ацы 35-ӕм аз кусын ӕмӕ Мӕ нӕуӕгӕй ӕвзарын куы хъӕуид, уӕддӕр ӕй с удовольствием равзарин ацы професси. Ахуыргӕнӕг уӕвын канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый адӕймагӕй домы, цӕмӕй уарза сабиты, йӕхи снывонд кӕна йӕ куысты сӕраппонд ӕмӕ уа ӕвидигӕ хъаруты хицау. Ахӕм у Ниа дӕр. Йе мкъаимӕ схъомыл кодтой дыууӕ фырты, сты дада ӕмӕ нана дӕр. Мӕ цардӕмбал кусы хъӕууон хъӕды хӕдзарады министрады хъӕум горӕты. Ӕртын фыццӕгӕм аз цӕрӕм, ис мын дыууӕ фырты. Дыууӕ дӕр мын ахуыр кодтой астӕуккаг скъола хъӕум Цхинвалы, уӕлдӕр ахуырад та райстой Дзӕуджыхъӕуы. Ацтӕккӕ цӕрынц дыууӕ дӕр уым ӕмӕ кусынц уым. Дыууӕйӕн дӕр ис бинонтӕ, ис мын фырты фырт дӕр. Ния йӕ куысты хорз специалист кӕй у, уый дызӕрдыггаг нӕу. Уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ къухӕй цы хорз сывӕллӕттӕ рацыд, уыдон. Бирӕ азты дӕргъы ахуыры къабазы цӕсгомджын куыст кӕй кодта, уый тыххӕй йын лӕвӕрд ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕ дӕр. Абон ахуыргӕнджыты бон у мӕ мӕ зӕрдӕ зӕгъы нӕ горӕты ахуыргӕнджытӕн ног фӕндиӕгтӕ, стыр ӕнтыстытӕ сӕ профессийӕ, сӕ ахуыргӕнинӕгтӕ сӕ бузныг ссӕуой. Хуссар Ирыстоны ахуырады системӕ алы хатт дӕр кадджын уыд, йӕ дӕсниад иттӕг хорз чи зоны, ахӕм ахуыргӕнджытӕй. Ацы нысаниуӕгджын бон Неяйӕн ӕмӕ ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ сӕ царды снывонд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕры ахуыр ӕмӕ хъомыл кӕнынӕн, фӕнды раарфӕ кӕнын. Нӕ зынаргъ рухстауджытӕ, нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц ӕнӕниздзинад ӕмӕ сфӕлдыстадон ӕнтыстытӕ.